құрметті маңғыстаулықтар, сіздерді Абай Құнанбаевтың 175 жылдық мерейтойымен құттықтаймын. Нөмірі 23 мектептің 4-ші А сынып оқушысы Жетенова Іңкәр. Абай Құнанбаев өлең сөздің патшасы, сөз сарасы. Өлең сөздің патшасы, сөз сарасы. Қиыннан қиыстырар ерден асы. Тілге жеңіл, жүрекке жылы тиіп, теп тегіз, жұмыр келсін айналасы. Бөтен сөзбен болғанса сөз арасы. Ол ақынның білімсіз бешарасы. Айтушы мен тыңдаушы көбін адам бұл жұрттың сөз танымас бір парасы. Өлеңге әркімнің ақ бар таласы. Сонда да солардың бар таңдамасы. Іші алтын, сұрты күміс сөз жақсысын қазақ келістірер қайраласы. Қобыз бен домбыралып топтасар. Мақтау өлең айтыпты әркімге арнап. Әр елде өлең менен қайыр тілеп кетірген сөз қадірін жұрт шарлап. Ескі беше отырмын осы мақалда. Ескі ақынша мал үшін тұрмын заң. Сөз түзелді, тыңдаушы, сен де түзел, сендерге де келейін, енді аяңдап.